dinga Pakai a kon ahi. Pachatna jong ama kon jing bou. Hetna chihna lolhinna eipeu Hatchungnung Jehovah Jireh loupina chang hen. Insung miten na lolhinna ka kipapi uve. Khosung mite le na gol le na paicheng hon jong. Tule hiche kipani khoa i nui khom u tin. Apat a jo hihen insung a ding. Apat a jo hihen khosung a ding. Thuchih bung 16 chang 3 na a, na bolna toh chan chu Pakai a pedoh jing un, chutile na thilgon aboncha lolhing ding ahi ti na kisun e. Insung mite na lolhinna ka kipapi uve. Khosung mite le na gol le na paicheng hon jong. Tule hiche kipani khoa i nui khom u tin. Apat a jo hihen insung a ding. Apat a jo hihen khosung a ding. Lolhinna Pakai a kon ahi. Pachatna jong ama kon jing bou. Hetna chihna lolhinna eipeu Hatchungnung Jehovah Jireh loupina chang hen. Insung mite na lolhinna ka kipapi uve. Khosung mite le na gol le na paicheng hon jong. Tule hiche kipani khoa i nui khom u tin. Apat a jo hihen insung a ding. Apat a jo hihen khosung a ding. Apat a jo hihen insung a ding. Kipa ume, phat u jong pung 11 ahung lhin toh kilhonin, Pathen vahchoina la ana sakhom u hitin, Kipa un Pathen a nom un ti la hi, ibonchauvin Pathen vahchoinan sau hitin. Hiche isah chai chai u le, Gambih Pastor pa, Seithang Touthang Thangboi in hilanga hin kipatna taona nei nei pei pei dingin kahin hetsah e. Un Pathen a Lungthengsel mithengte jouse. Pathen chu ging un tahsan un. Genthei gim lungdon pai uve. Chunglam ka Pa u Pathen, na lungsetna neichan un, tuni nikho hi na semsa, nisa hoitah neimusah jeh uvin, damna neipeh jeh uvin, na min ka thangvah un kahi. Retired Pastor Lunlal Doungel, pension maicham. Phat le nikho muthei le, chule mun chom chom a gamlhah nai a, u le nao houbung mi tamtah, nangma loupina phondohna muchen dinga kahung kikhop khom jeh uvin, ka taonau, ka thumnau neisanpeh uvin, neilolhinpeh jeh uvin, Pakai na min ka thangvah kit in kahi. Choma panmun nei ho, mipite ho, ka bonchauvin, Pakai Lhagao Theng a mai neipui uva, lolhinna kipana, na loupina neichaisah ding uvin tin, ka phat ho keiho na khut a hung lhan joh in, Pakai Jesu min in kahung taovin kahi. Tuhin, Pu Paojang a kona lemna thusei na ngai utin, ajo teng le vahchoi la Nengboi, na kigong le chun phan te. Phat masa in hitobang phat hoi phat pha eipeh uva, Pa Pathen thangvahna kahin pe masa ahi. I sopiu, i pu i pau, Pastor Lunlal, CBCA kivaipohna noiya Pakai lhasam mana antohna kum 30 val lolhinna maicham kin gona kin a ihung lhahpeh uva adeh in Pastor, Reverend, chule sah le lhanga um, haosa upa, pi le pu, nu le pa, hiche kin a ngailut kouna changa, ngailutna neiya hung lha jouse Pakai minin, houbung mi thalhengin kajet lamin salam kahin bol uve. Ngansena dungjuiya, hitobang kin gonna a ngailut temna nachan uva, nakin ho ahilouleh naboina ho nandalhah uva, phat mantam tah hilai nung pehna uva, nachung cheh uva kipana thu kahin phon hin tin, ning hin a kahoulimna sei dinga kilom, kaseikhel, kaseival um a le, Pathen min neingaidam un lang, lemna thua kahoulimna hichan hin chai tange, kakipah e. Nunga Nengboi Hoineng a konin Pathen vahchoi la khat ana ngai u hite. Hiche kichai chai le insung mite phat lou dingin ana kigong leu chun phante. kidang e. Ipi kahi, hibang loma, kahinkho a, neipuihoi jing Pakai. Alamdang in kalung alhai tange. Pathen loupina chang tahen, kakipah e. Kei kahile, kamin Thangzamang ahin, kapa chu ahile, Evangelist Seithang ahin, tua kapa ni, hiche insunga dinga mi upate chu kahiuvin, tuni nikho a hi, hitabang thangvahna maicham a hung kalsong jouse, insung mite thalhengin, kahin lem uvin, nachung cheh uva kakipana kahin phong uvin ahi. Tengle kapa in jong, kum 30 val Pathen na ahin tohna a Pathen in aumpi in, damna te ho ape in, akalsonna jouse a, phatthei aboh in, tuni nikho a hi, apension te ho lomthei a um jeh uvin, avel in Pathen thangvah in um hen lang. Tuni nikho hin kapa in adamna lai hen lang hile, akipah ding dan te ho chu kaga galdot in ahile, atha jong nom in tin, pang kipah in tin, tengle, tuni nikho a hi, ama ding hen lang hile, thu tampi jong seidoh ding ahin, ipi hijongle, insung mite jong kakipah uvin, tengle Pathen natoh kiti chu pension hi man a kichai ahipon, ihinkho lungkei a chu Pathen thaonu khat kiti chun, Pathen na athi tokah gei a toh ding ti chu ahin. Hijeh a chu kei le ka insung miten jong, kapa neo kathil khom nom kit uvin atha beh in, ama jong pension kahi ti a thase lou hel a, pension hi jeng jongle, Pathen na, phatecha toh mo hipoi ti pa chu kasei nom u hin tin, kipana jal a, thilpeh neo khat, kabol nom uvin, hiche chu kaloinu Ningcha hung dingdoh in tin. Tengle, kanu le kapa jong, ani lhon in hung dingdoh lhon in tin. Ti kipah tah a isampi ding kahin tim lhon e. Tengle, kasating lhunna pau, ka u Khupsan Molina kon ahin. Ama boina hahsatna anei jeh in ahung thei pon. Ama, kakipana, kangailutna vetsahnan pon hi, eina silpeh teitei o ti jeh chun, hiche pon hi kahin silpeh kit diu hin tin. Kei phat chu hichan hin tin, tua, keiho le keiho phat kipe ving kating, tuhin, keiho insunga numei a dinga tahpen ka u Lhei, aman phat la nom in, tengle ama phat kichai tengle, kapa Song in, phat la in tin, tengle kapa Song kichai phat le, kapa Loukhen loinu jong ahung in, aman jong phat man nom in, aban pan a kahung kilhah diu hinte, kipah e. Amasapen in, tuni nikho eipuilhung uva Pa Pathen thangvahna kahin pe kit in. Chuteng le ahung kalsong mipi ho jouse hen lang, Changthu Baptist Association a dignitaries ho ahin, chuteng le khosunga haosa upa ahin, chuteng le tuni minister a eipanpeh diu kapu SK Dimngel ahin, nabonchauvin Jesu Christa minin ngailut salam kahin bol e. Tuni nikho chena eipuilhung pau hi thangvah lou thei in kagel poi. Insung mi Pathen phatsah a, ache masa ngaicheng in jong eikipapi diu hi katahsan in ahi. Kipana toh, ipi ham um talou ho geldohna in jingkah a konin phat kana mangin, eina hethem un. Sakung leuva gentheina ato jongle Pathen ana lhakang lou pa chu ahi. Hiche jeh a hi Pathen in ama alenggamna atohna sung, a tenure sunga hi minsetna ahiloule lhepna tona ti ho jong hi ana kija khapon, hiche jeh a hi Pathen phattheibohna chang ahi ti jong kahe in, avelin Pathen kathangvah kit in. Chuteng le Pathen in akithopi dinga apeh a inneipi ama jong, kanu Hoi jong hi pachat umtah numei chu ahin. Proverb sunga, Proverb bung 31 sunga numei jipha ti kivahchoina a khun, khut chim louvin patse abol e ti pa hi kanu neovin a fulfill in kahe in, ama jal in jong Pathen kathangvah kit in ahi. Chuteng le kanaote ho jong Pathen in damna apeh uvin, ama ama mun cheh a, anu apa akithopi uvin hitia chu tuni nikho a hi kapa hin imacha gaseisel ding umlou a, lenggam na atohna a kona hi hung retire thei ahi ti jong hi kaga mu kit in, kakipah sonson in, kanaote ho jouse jal in jong Pathen kathangvah kit in, chule mi a dinga imacha hilou, kanaote ho lah a kon jong doctor khat kaga neisan tauve. Chuho jouse hi kanu le kapan Pathen lenggam na atohna jal hi, atoh ga hon ahi ti jong akimu thei kit in, kakipah tah jeh kit in, kei kahung din hi ajouva kamasanga ding, kanaopa chule kei insunga dinga alen pen pa cha, alhum jo ahin, kei chunga pa hi ahinkho ana molin tan, tutua dinga hi ama hin ka insunga vai apoh hin, mi upa dinmun ahin, kei kadin hile chanute, on behalf of chanute a kona kahung ding ahin, kanaote ni jong hung dingdoh hon intin, abol nom nom hon jong abol ding hon tin, asei nom nom hon jong asei hon ding tin, khatvei hung dingdoh hon hen lang. Chongneo ahin, ajini doh sese kaga kikou ahi bou e. Chuhi ahile, aum talou kei chunga ka upa chanu ahin ahi. Achanu neisun ahin, tuni hin keiho thum hi chanu jinei doh sa chu kahi sam uvin. Adang ho hi anei doh lou lai ahi uvin. Hichun tuni hin kapa hi Pakai lenggam a dinga atohna hi achaina ahi naipon, abana jong ahin toh nalai ding ahi jeh in, thilpha neocha chunga kabol nom uvin, chuteng le kanu neo jong akithopi tua Pathen in helper dinga apehna pa hi adam sunga ajui jouna dingin jong, amasang sanga hoijo le phajo a jong ahin jui kit ding ahi jeh in, kanu neo jong hi felicitate kaga bol nom kit uvin, kakipah sonson uvin. Hichu kahin bol ding tin, kanaote nin jong seinom nei le sei hon intin, ti nom nei hon jong in pe hon intin. Hichu keiho phat chaina hin tin, kanu neo le kapa neo in kipah tah a thil neocha hijongle eihung sanpeh diuvin kaga tem hon. Kipa um lheh jengin, ken phat ho hin seisot pong kating. Ahinla, keiho hi, tunia kanao Pastor Helal, keiho hi kapate kum ahin. Kapa alenpen pa chate hi tuni hin atute jong hi kamudoh ahin, ole kahet khel lou le. Tua Pastor kanao Helal apa hi ahile, amilai ahin. Chuteng le keipa hi aneopen ahin. Keipa noiya hin numei ni kani ni aumin. Hiti hi kapendoh ahin, kei jong tunia kanaote, kanaovin, hitabang Pathen in phattheiboh achan a. Tia aloinu jong achate jong phattheina anpe a. Mi hijat hin, kanao pension ahina le, Pathen na ahin tohna, gentheina le hahsatna, nopna in lang dan a jong ahin tohna ho a. Tunia, Chongthu Baptist ho in lang, khosung, houbung sung hijongle, program hin gong uva, chan loupi tah ichan ho uva, mi hijat in ama ngailutna a hung kalson jeng, avel vel in kipa thu kaphong in ahi. Tunin, Helal, keiho kapa, milaipa chate lah a, injo a hung ding pa, kachapa Mangboi chu ahile, ka u alenpen pa cha ahin, abana ama chate lah a, ka u chate lah a, injo a hung houlim nu chu Helai ahin, atamjo nahet diu in education a jong DI ahin, ama chu chate, ka u chate lah a alenpen ahin. Abana nu hi foreign langa ji anei in. Injo in mi ni sese hung kichun, alim alah lou jeh a chu kahin phondoh kit ahin. Hechong hi foreign a ji anei in. Ipi tai Bible simna chu. Korea a MTh asim, ajo a hi foreign a hung ji nei ahin. Keiho jong kimuto thei talou a hitia kaum ahin. Abana nu, abana ahile, Helam ahin. Helam u, in dingdoh peh le pha uvinte. Kachanu, Helam. alen pen la chanu ahin, aban in ihetsau jongle Mangboi in dohpeh leu kipah um inte. Keiho insung tunia banga hi kiphong kit lou ding ahi a kahin phondoh ahin. Aban kit in, ka u te ho hi, numei thum ahiuvin, Helalpenpi ho hi numei li ahiuvin, numei li lah hin, adam nalai alen teni aumin. Amanin khatvei ka u tenin dindohpeh hon le phante. Ama hi Langanu khu, Monglenphai a cheng ahin alen jo ahin, abana nu ahile, Sadar le Ukhrul langa Mollen a cheng ahi, kipah um e tuan tan. Te hi ama noi chana ka nao Helalnoiya hesat ahin. Amaho hi, Arunachal, Assam toh boundary a um ahi jeh uvin, amaho hung thei tapouvin. Abanin, aneo pen cha Lunkholam. Aji achate ho lungset tah in Paocha te nucha ho um le khatvei mipi lah in dingdoh sah peh le kipah um inte. Paocha te ho la. Ama hi, Indian Army ahin aloipa hi, eina mu lemsan tauvin, tua hi aji achate um ahiuvin, chapang ho chu le pam langa um ahin, insung mi kaga kiphondoh ahin, ihetna vana uva iga het be diuva kati ahin, nei la ngaithem uvin lang. Helalte nupa hi kanaote ni hin, eingailu mama jengin, ken jong kangailu in. Kei hi tua hi, kei penpi ho jong khatcha hung pouvin, alenpen pa, kapa alenpen pa chate jong khatcha hung uvin. Tua phon be ti dan jong chu, um nan tin hijongle, insung kihettona kaga phon nom chan chu ahin lang. Kei jong thilpeh neocha kaga neo pon kaga silpeh nom in kipa jal in. Kei loi bei, ji bei kahi jeh in, kachangseh kahi jeh a chu, katunu hi kaga kithalah jeng ahin. Vangsetna jal in kaloinu in eina dalha tan. Tunia hi, loinu jong ga silpeh a lom hijongle, keiman in silpeh jing kating. Kipana jal in pon khatcha jongle kanaote ni kaga silpeh khom nom in. Aban kit in Chongneo loipa Thangboi mai mo. Pi vai Pathen ahin, Pathen ahung panna bana jong ma papa khat kanei sun u, aman jong kichan geiya, pan nasatah in lahna chunga, apanna ho chu sei jong lang pan nasatah in lahna chunga, kipa vetsahnan, Thangboi, umlou ham. Mi la ahung ding jong chu kaga ding in, mipi masanga kaga dinsah nom in, pon sekal chang kaga silpeh nom ahin, umlou ham. Umlou ahile, phat sot tah la leu hen phalou ding ahin, Chongneo in. Kipa vetsahnan, ma pate tampi um jongle, Thangboi a chu um ben pon kaga silpeh nom ahi. Ma pate tampi um jongle, tuchung kanao Helal te golchan, thil ahin gonna chung hon a, Chongneo loipa ama hin, ima jouse, kitou thim lou hela, kichol lou hela, kin le go jouse in panpi uva, pan nasatah in lah jeh a, hitabang lolhinna jong hi ama jal a kichan ve ati. Ahi jeh a chu kan kipa thilpeh neocha kan nei in, Pathen in a insung chen hon a jong phatthei boh hen lang, tunung teng le chasanga hoi jo hat jo a, damtheina hung chan uva, teng le phattheina hung chan uva, kithona, kiguijopna, kingailutna, guitan louvin um jing tahen, ti chu kaga phon nom hi lang. Keiho kahung kiphonna ho hichan chu hin tin, abanin kaga seinom chu, kaga sei hai in. Injo a numei teni chu, noiya chu, pasal khat aumin ka u Loukhen ahin, ama neina dalha ta jongleu, aloinu ka u Hatdong in, khatvei mipi lah in dingdohpi leu kipa min ti. Ama hi ka upa um ta hih jongle, ama hi Pathen in chate toh in, kou kha a, chate toh um ahin. Aumpi aloinu kanao ngei jong Pathen in damna hin pe hen lang. Akhosahna hon a inchenna hon a Pathen in phatthei boh hen lang. Chate um sunsun ho jouse jong Pathen in phatthei in boh hen lang. Insunga chamna le lungmonna, kipana, phattheina, malsomna athah in Pathen in pe jing tahen, kakipah e, chan chu tante. Hitabang phat pha eimusah uva Pathen thangvah in hen lang. Ahung jouse, pastor hihen lang, lamkai chang hihen lang, haosa upa hijongle, kanaopa ngailutna jal a hung jouse, nachung cheh uva kipa thu kahin sei jin ahi e, tin jong. Insunga mipa um ta hih jongle, kanaopa chunga hi chang khat chang ni beh kasei lou ding kanom hih na ahile kahung dingdoh in thusei ding jong kathem poi. Keiho hi, kajite ho hi insunga hi, mo pao pao lou te ahiuvin kajite ho hi, Hindi teacher ana toh kit in, Hindi teacher jong chu pension ahi jouvin, pastor na lamkai ana toh kit in, kontho tah in hinkho ana mangin tun ama atahsa hinkho um ta hih jongle. Abanin kei loipa ahin, Indian Army Signal Regiment ahin, pension jouvin, Manipur Rifle a lut kit in, Manipur Rifle jong chu pension ahi kit in, Pathen lungsetna jal in, kajite ho hi apot thona tah khat aumin, ajep ngaina tah khat aumin, tuhin kaji um ta hih jongle, inma louma hoitah in eisuh kit pen ama lung cancer la kum ni kum thum kan jen uvin asu, kala ro jou tapouvin. Ahin aji achate lungmong sel in inma louma eisemtup peh chet uvin eidalha uvin. Family pension chu atam lou vangin ken tuhin, army a pa jong kane in, Manipur Rifle a pa jong kane in, ani ni in Pathen phattheiboh kachangin kane in, akham kham in kei jong kakihinso in, hiti chu ahin kanaote ni hi, hichan geiya, Pathen na antoh a kanao Helal hin. Thil khat ga nungsei ta ding lang numei hi, thu isei a le, itou mun a igel chu idindoh teng akisumil in. Hiche insung kalutna kipatna hi, Helal le Hesat hi class 5, 6 ana choi hon in kei kagalutna hi kamou thah ti ding. Chuchun, kanaote ni Helal le Hesat chunga ka Hesat tunin aum tapon. Ka ute, kajite phat dan dan hi, pao le hela amaho chu toh le tham jong kivaihop jeng da, amit uva kihetu jeng uva ahi. Thingkua kache jongle Helal le Hesat hin kanu ajijin khao an kicho honin eipoh hu honin, tui kakhai jongle baltin akidop honin eibol hu honin. Tuni in kanaote ni chunga kakipana ho hi kaseidoh louva ahile, iti chan lon kaseidohna ding umlou ding tah a kahin seidoh ahin. Kanaovin tuchan geiya, Pathen na antohna a, Pathen in damna apeh a, Pathen lungsetna achan a, tuchan geiya hi, apanna sungse a jong kijulsona um ding hel peh a, phatah keiya ana ahin kitoh thei a, hichan geiya, tua pension ho aga mu thei ho hi. Kakipah behseh jeh a thusei ding kathep lou vanga chu, tunia kasei lou le kanao chunga hi kipana kaseidoh thei lou ding ahi. Mun chom chom a kaum u ahin kati, kei Saikul langa kachen ahin, New Saikul a kaum ahi e. Chua chu hamtho tenga kalunglel lheh vanga chu khosunga jong, tunia hi khosung houbung kin um ahin, ahivangin alou thei louva. Ngailutna jal a chu kanaote ni mai beh kagamu ding, ima seithei jong jong, chang khat chang ni beh kaseidoh lou le kalungdam ponte tia kahung kigot ahi in. Ni in, hoi hih jongle. Ken jong pon neo khat, ka naote ni ka ga silpeh nom in ka. Tuni hin ka vetna hile, ka u kin hin loupi ka sa mama e. Kipa thusei hi tampi hi ka u na sei bangin chun tampi hi akigel doh lang kidin doh le sei ding ong ka het si ko. Ka u hi kum 30 val hi Pathen na hin toh hitai. Kum 30 atohna hin khatvei cha jong hi, ka lel in, ahilou le, ka dammo in hicha ka thi thei lou ding ti hi kija kha lou ahi. Ama hi alunghan jong hi sot lou ahi. Akipana hi tamjo ahi. Hijeh in anaote ho, chule a u te hen lang koi hijongle ingailu soh kei uve. Pathen jal in chu. Insung mite hin, henge, u le nao chompi nante, keiho hin, he o hiti na dangchah teng, na gilkel teng ne in, ahilou le don ne in ta, sum cheng khat jong ka pe lou ahi in. Ahinla ka u in tuni hin, tahsa mihem a dinga hi, agal jo ni ahi ti hi ka sei nom in, kipa ka sa in. Chule ka u, aloinu, ka hoinu jong hi, numei hi akiphun si in, ilou popo a hi kiphun ji ahi. Ahinla, ka u avai kon doh ahin, avai lhun na ahin. Phatechan avel ka u. Phun chil lou hel in, atoh ding bep ma kitoh. Ka u hoinu jong hi ka pahcha mama in. Chule, ka u Seisat, ka u Sat jong hi. Tuni in asa mam jiuvin chun, lam gamlha jeh in, ahilou le lampi ma boi jeh hin, ka hung jou poi, keiho insung miten jong, kipa vetsahna in, pon khat hi ana la in nang he o ten chu, ana silpeh na ti hi in, hijeh chun tunin, chate ho, kei hin mou jong ka nei hitai. Ka chate, ka moute um hijongle, ka u ten kipa vetsahna in, dilsil ka u Sat toh, keima hin silpeh ing kate, chan chu ka kipah e. Kipa thuseina jat ho chu kingai tan, tuna bana hin kasei bangin nungah Vasi in Pathen vahchoi la khat in sahdoh piu le kipa um inte. Hiche hung kichai chai le hin Executive Secretary pa houlimna phat anei ding ahin, lungthim a na kigonpeh dingin kahin hetsah e. Tua hi CBCA office lama pat a kona houlimna hiding ahin, hiche na ding ahin, tu le tua eiho Executive Secretary Pu Jaumtah Reverend Ngamlen Touthang aman phat hin lo le kipa um inte. Tuni hin Hoipu Lunlal, Pastor Lunlal, CBCA Chongthu Baptist Association, ahilou le CBCA Chongthu Baptist Churches Association full time worker a pension jou a insung miten maicham sempehna, Pathen thangvahna program tabang ahin gon nauva hin, Association langa kona lamkai ho jouse temna kah jong apen, akamchang tah jong hung temin, tuni hin sei dinga lom, ahilou le bol dinga lom ti ho hi Assembly a tukum Moreh a program Association chenna dungjuiyin Association level a hin bol thei chan, sei thei chan lamkai ho phat ana kihom tuh in, sei dinga ijat ham khat jong ana kiseiyin, bol dinga ijat ham khat jong ana kibol tan. Hijongle lou thei louvin tuni hi insung in maicham asem ni hijeh in kipa thu seina jong hintin, Association langa lamkai jouse houlim chu la hithei lou ding ahijeh a chu, tutua mopo a kium jeh a kei min hung chong ahin, Chijeh in jong program gong ho hin insung mite chunga kipa thu kahin sei in ahi. Women Secretary nu toh numei ni kinei sunsun chu, Boinu toh amani hi pon khat hin ngaito dinga kanganse ahin, Pathen hin sutuh man in lang ajou le, pon isilpi uva, chuchu achaina nei u hite. Tunia Oipu Lunlal ja umtah, ngailut umtah, Pastor Lunlal, kum 30 val retire pa ahung che, kum 30 val Pathen na ahin toh a, kei hi themkhat sei hal le leng katin. Tun alamkai amo pon pang jong le office langa dinga hi junior lang, athah lang thim kahi in, alui kahi poi. Akhatna ama a, mi jousen ilungthim a kigel jong le, a practical a kijou lou aumin, ama a kamudoh, kahung lut jou a pat a kahet ding ipi ham tile, mi kineosah. Asei tho mei mei hin. Kineosah tah a hi Pathen natong. Chuseh seh jong chu hilou. Tahsa thu hen lang ipi lang hijongle, kiletsah hoi tho, ahilou le aham hoi tho pi ho bol lou. Alung chu mihem chu alunghan phat le, chomcha khat le jou a sei bang chun alunghan jong achom achom. Tua lunghan a le, minute 30 jou ham iti ham khat le, nomtah a kihou thei. Pathen hi mi kineosah tah, houlhacha pastor khat ahin. Ahung pension hi Chongthu Baptist Churches Association pumpi a dingin ahilou le, tohkhompi ho ding, houbung ho dinga pamai tah le inom tah khat chu ahin. Akihomtho mama jengin ahina, kahet dan chomcha cha a kahin tahlang na chun amasapen a kasei chu, Oipu Lunlal hi mi kineosah tah, kinemsah tah a um khat ahin. Gambih pastor kapoh lai jin, phai ahin akikhu jing den jin, Saikul langa kona gari ma kisuh louna khat ahung um ahile, ama Central Church a poh lai ahin, Oipu, ahilou le Ulal, guest house a chu kagih lou a kho e, ahilou le pung 5 pung 6 iti lang le kahung lhun ding ahi tile, houbung chowkidar pa jong ngansi khalkhal lou. Guest house ama pastor ahi vanga, gihna ding ho aman pon apha a, athih ni ma suhtuh ma, ima jouse bol a. Hichan geiya chu, kei seh seh kahi poi, midang dang jong kati na ahi. Eini chunga alhun jeh a chu kihe ahin. Hitia chu thilbol a, houlhacha tohkhompi ho jong, chapang hihen lang, asanga chate leng kihi jongle, Pathen natoh jal a chu ngailut tah a, hitia mi jan khat chu ahin. Achunga hi association pumpi a dinga jong hintin, i mimal a dinga jong hintin, seijou lou kipana kahin phon ahi. Kalungthim a hung um chu, Oipu Lunlal hi ti khat hung ding jeh chun, ama kom hin hoitah in kaga chen, kaga temin. Table a, chair a katouna masapen nia hi, ama, kaluchunga khut ama taona kakimansah. Tua ibol u pen ahile, association dan dungjuiya pension ahin, lhagao lama Pathen natohna vang hi, damsunga dinga, full time a ordain chang ho jouse dinga hi pension umlou ahin, hijeh chun ama hi a pension jouvin jong Gambih a hin lha li tah, Gambih pastor akipohsah in April lha chan chu na ana tong in ahi. Chule Oipu Lunlal hi kahet dan in mi damthei jong ahi. Oipu Damle chun pastor sot in tonga hung pension a diabetes neilou chu alolhing lou ahi ati ahi. Chu ipi jeh a sei ham tile atoh ding ahin. Neh le chah tui behseh houbung ho phatna pa chu kum 30 kum 40 kineh ahile, itahsa hi effect ngam e tina sei hi bou in, chuchu ama, Oipu Lunlal adamtheina pa kaseidoh nom jeh a chu ama hi mi damthei ahin, tun chan jong imu uvin. Tuhin, Pastor nu toh, Pastor Lunlal toh, nani hon in, Lal hung dingdoh hon in lang lai hin. Boinu, Ambrose cha hon a pon, hung silpi hon in lang. Hung kum hon a. Worker jouse tuni hung sese, ahung lou khat le ni chu la, thil chom ahi ta le. Pawl hijongle, akigopna um jeh in, Youth Department hon phat khat ahin lah nom uvin, hichun chena dinga Reverend Lalboi, Youth Secretary phat hin peng katin, ama kichai chai le Pathen vahchoi la, nungah Sharon, Pathen vahchoi la sa dingin ahin kigong le chun kipa um inte. Tunia kahung dindoh lona pen khat jong hi, kum 2003 chun, ken pastor pa kahet hi, thina manna che thadan u, dammo veisetna vil thadan u, mi jouse toh kihou thei ding, mi jouse toh kingailu ding ti mi ahi. Kum 2003 hin phai sunga aum jeh tiu te, Pathen natohna hin, athi ana amang boipina hin, khat chun association lamkai in kiboipi cheh jongle, ama hi mi pontho mi gunchu ahi. Janlhah in mi khat in hiti hin asei in, tuni hi pastor pa pension nikho chu hi, aloppina, alomna, kipah maicham semna chu hi, ken la kache thei pon, kum 2003 chun, kapa hi phai a ana thi in, aumna mun a hin athi in, chilai tah hin, association lamkai adang la kahepon. Pastor pa hi ahung lut in, ama hin, chilai a chun jeep khat in anei lai u chu hiding ahin, jeep a hin lamkai dang dang ho toh chun apui uvin, Moreh gei in hung thah ve ti chu. Ka u te jousen jong sumil tante, chanu ken vang kasumil poi ti. Ka palan jong hetah lou mei thei, Moreh a Pu Letkam ahin, Pu Letkulun naopa. Chujeh chun achanu Chinneo hin, tuni pastor pa pension ahin, ken jong thilpha kapa chunga neibolna hi, ka u te jousen sumil mei thei, kasumil poi ti hin, hichun thil khat beh hi, mipi pi tei tei ti hi, ngailutna thil thokhat anei in, hiche amasa penpen ka palan in hung kilah in lang, dangka 5000 toh, hiche pon hi nahin thot ahin, kipah tah in hiche hung kilah masa pen a chun kipah in tin. Chu, mi thakhel a kahung houlimna hin tun kei a ding ahin, CBCA Youth Department, tunia hi ana sam e nati mei thei u, ahat e nati mei thei u, nakipapi mei thei u ahi. Tunia bang bang hi hijing lou ahi. Ahahsat phat lai tah ding ahi. Kum 16 hi department khat hi apinggong a neipoh a, CBCA Youth Department jal a mitlhi tamtah nasen a, CBCA khangthah te jal a mitlhi neilong a, housetna neichang a, jachatna neithoh a, ani poh, ani poh, ani poh a, ani thi thei, ani mathah thei ahin, tunia CBCA Youth Department hichan gei ahi theina pa hi, tunia lamkai pa, pension mu pa hi, ama chanvou khat jong hi aum e ti hi, Pakai Pathen loupina dinga kahin phondoh ahi. Tunin keiho department in ama chunga hin, hitabang lamkai lui in um tah khat in pension amu thei hi, kipana le, achunga, a department in eipohsa hon, geldohna jal a hi, bel khat kahin peh got u ahin, keiho staff sese hung dingdoh uvin lang, chairman aumin, Pu Boipu, teng le Hommang, vice chairman ahin, Ngalhingboi, recording secretary ahin. Hiche hin pe uvin kating, keiho phat chan chu tan tin, kabol khin u Pakai min in ngaidam. Jerusalem in ei ngah jing e. Van in bang a lom i ding chule, kei jong jaote i ding kahi. Van gol kha kihong loupi a chun, vantil ho gin ngei kona a chun, lungset pa Christa ding ka lom i ding. Van gol kha a kipan, jeila koi nge. Kipah thanom in, ama vahchoi ute. Kelngoi lou mou neipa ahitai. Mou ding jong votsa ahitai. Amen. Loupina Pathen chan. Chanu Sharon, Pathen vahchoi la ngaitah a mipite nan suhlet kipa umin, nachunga kipa thu kasei e. Tua hi maicham luidohna insung minu, nuhoinu in phat hin lan tin, chim kichai teng le maicham kilpi la ngaina lut ding u ahitai. Kipa umin, umin, ka lian le. Ka kipa mama jing in. Pathen in ka in neipu, ka leng ka chana atohna hin, kum 32 jen ma ahin koi hi ka ngaito le. Pathen insunga Pathen malsomna ka chan lou hi na le tabang. Phat hi, ahilou le, tunia jong hitobang nikho hi ka mu thei lou ding, i mu thei lou ding ahi. Ahinlah Pathen in alengna ahin tohna, kum 32 sunga hin. Phat chesa ho hi ka ga vetna ahile, gentheina tamtah jong aumin, kipana tamtah jong aumin, genthei ni jongle Pathen in insung phatthei aboh in, ma eipui jiuvin. Kipa ni jongle Pathen in ma eipui jiuvin. Hiti chun kahung che in ahile. Anin kah kah kisei hen lang hile. Sao lang sao in tin, seida jeng kan tin. Pathen lhasana ahin tohna ahin. Ama hi, ijo in, oipu in, ahin sei tan. Insunga hin, itobang adammo um hen lang, ahilou le insung hahsatna um hen lang hijongle, a Pathen natoh pa hi, ajot jang keiya Pathen na atoh ahi. Langkhat a kagel ji le, tahsa lama chun insung ve teng le, lunghan jong aum jin. Ahivangin, langkhat a kaga gel kit na ahile, Pathen in hitobang in neipu eipeh a, in neipu hitobang neilou, jukham sava ahinkho manga mi tampi aumin. Ahivangin, insung genthei hen lang, hahsa hen lang hijongle, aman Pathen lhasana atoh a ahile, gentheina ijat kinei hen lang, hahsatna ijat kinei hen lang hijongle, lungdam aumin. Ajeh chu insunga hin, tahsa lam vang chun toh le tham ahilouva ahile, thil dang jat chom chom a chun lhahsamna chu aum jin. Ahivangin, akilhasam deh poi, Pathen in hitobang avat ho, alhasam ho chu Pathen in eihuhbing kit jiuvin. loi le gol a kon ham, ahilouva ahile sopi u le nao a kon ham hin, lhasam lihel in insung a hin, chate chunga lekha simna hihen lang, neh le chah hihen lang, sum le pai hijongle, lhasam louvin eikoi pouvin tuni hin, hitobang thil loupi tah tong thei dinga eikoi jeh hi Pathen in ama eipui nau ahi ti hi ga phondoh ahin, Pathen na ahin tohna sunga hin neocha khat hin nunglah leng. Pathen na ahin toh tile hin kagenthei dandan u chu. Jingkah nilhah a kahu. Kimi alunga kihum ji ahi. Tuni ni president ni ko a dan. Tuni hin, kateh teni hung hin lang hin, kateh pu lunggel in hin man ding kaga gel in, kateh pi lunggel in hin man ding kaga gel in. Hitobang ni hin um hen lang hin, ichan gei in akipah hon in, ahi den ti kalungthim a akilang. Pathen in kakipah behseh jeh a chu, kanu hi insung a hin, ama jong Pathen in damna pen kum 32 sung a hin, kiti sin. Aleng lhachana hi, aman jong lungdon tah in ahin pom in. Chule, ken jong ama kithopina hin insunga panlah thei thei a kalah in ahi. Numei kiti hi akikalsong in, Pathen na akitong jou pon. I insunga i inneipu Pathen natohna chu i kithopi a, ahilouva ahile, avaithum avaikon ahilouva insunga tohna ahilouva, eima i ha panhahna ahile, hiche chu numei a dinga Pathen natohna ahi ti hi ken jong kakigel lhah a, hitobanga chu, imacha mi bangin thusei them jong kahipon, imacha boltheina nei hih jongleng, hitobanga ka inneipu, katoh thei lampi a kakithopi louva ahile, hiche a hi Pathen na katoh louva ahile, ipi a Pathen na katoh ding ham ti hi ken jong kagel a. Kahat lou pumpum a, hiti a chu ama hi kahin kithopi ahin. Damna apen, hiti sin. Kum 32 sung ahi. Boina tamtah um henlang, hahsatna tamtah um jongle, hitobanga gal jou thei a Pathen in eikoi jing ahi. Tunin, thu hi ahina ding bang tah in kasei thei pon, maicham kahin nei pon tin, seikhel, seiva, mipi ni, hanu vin lang, keima phat chan chu. Houlimna.